Oh. Maduman ako. Eh, sige na. Si tubig mo. Ito naman naka-ready na. Ano ba kailangan sa kung papadarang kakanon? Ikaw na magka. Ayaw na duman. Nasa eh, ano naman? Sa lamisa. So bago ko pa hinahanap, di mo kaya tigtutukdo. Eto pa ga. Ano nga ni, pahiling ko pa sa imo, tinukdo mo na. Siri si kaibahan do. Siri si kaibahan, solo-solo man lang kumarides. O sige, maduman. Dawa sa Indian, majuray-juray lang ko. Kung makikipistahan ka na naman ay, nakabarabag ka pati. Makikipistahan man na ano. Kwarta kayo ng laman. Ta may dara ka pang sarong helmet. Sabi mo, solo ka lang marides. Pasigurado ko man lang niyo. Kunya ko lang pati ang nahiling ay, violet pati. Si Sa kuya niyo. Ka magamit? Iyo, paano kung magkaurulog ning saro, magkapurutol? Grabe na rason mo. Masolo kang rides. Paano man mapuputol niyan sa payo mo? Eh, kung maputol nga ni ta maduroson, mainiton pa tayong panahon. Hindi, paano kung, malay mo, matunaw, mainiton bagang panahon. Grabe naman lugod. Grabe man rason mo. Gagamiton ko nga Solo ride, duwa ang helmet. Solo lang ngani ko. Solo kang payo mo, di ka na umali. Eh, na umali. Kakagasolina ko lang full tank to, tas di mo ko papalion. O, pwede man itong gamiton sa aga. Pwede gamiton sa aga. Ngunyan ngani, ta naka-schedule lang ride ko. Ride nindo. Nindo man na solo-solo lang, ani ko, duwa lang. Solo ka, duwang helmet, duwang payo mo. Iyo baga. Para ma-joyride kaya, ano man ni solo-solo man lang, ani ko. Ngunyan ka lang pati nakaisip mag-joyride kung suaron ng kainitan. Extra ko lang, ani, ni. Extra. Ikaw. Extra pa, amutan mo pati ay. Siyempre, masupog man. Eh, si Isay? Sa sadiri ko, wala. Masupog man gumagamit ako mabata, tas may mga kaparong, di ba? Wow, iningan helmet mo mabata, hindi ka nasusupog, tas iya. Kaya nga, nagdara akong mamot-amot. Mamot-amot. Bako ka kayo magamit. Maduman ako. Di ka umali. Di umali, mano ko? Duman ka na duman. Nag-ready ka tubig. Duman ka na duman. Wala niyo. Duman ka na. Kaya niyo ay.